Hello. Tipkhawon chi kaila hi. Hello. Tipkhawon kaji hi. Tangkhul tuina. Kachangkhat hāngsei jiakha. Tipkhuiwon kajina. Wow. Awui awon hi. Tiplaga kateokha ngaluilaga. Khuilaga. Tip ngakhuilaga. Wonhaowa jida. Tip ngaluiwon. Tipkhuiwon kajina wa. Oh. Chili Tangkhulnaona. Mathāda. Tipkhawon, tipkhawon da laa kasādala. Kha hi ithumna theiphalungi je. Tangkhulwui traditional wui, thingrongwui, kala awonwui athishurda. Tipkhawon kajiva hi nguiye. Kha hi tipkhuiwon. Teokha ngakhuira, kala chili mathālāk eina wonkasoka awon chili. Tipkhuiwon da kahona kaji. Aja Chingja hili ithum rāsālaga. Hi yarui katongali tharkhamina. Chithākina. Tipkhuiwon. Success sāmira no. Oh, chithākina ji. Ojāli handshake sākhuisālu, ojāli handshake sākhuisālu. Masāphāthur ko. Ai, cho, cho. Phaptāki ji ko. Cho, cho, cho. Cho, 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 cho. Ningshi, ningshi, ningshi. Chāra Koklaiwon khararchan hi. Ojā Elvison na yarui katongali. Hāngmihaolu. Koklaiwon arong pa hi. Kaji arong kali leida, kali leida. Arong chi kaji pa da. Hi Koklaiwon arong ne. Khanuklo. Hi. China Koklaiwon hina. Koklaiwon hi machu hi. Ashee thāda. Hungping eina mathālāda wonhaokida. Hi khararchan hi. Kathā khala jiakha. Mikumo eina kameowui ru kasuna. Oh. Mikumo pa hina. Kameo pa hili marusupaimara jihaida mikumo pa chili ungrusuda kahai. Kameo pa hina ningyāng matunlākthuda. Awui chap khangachāwui chāra pa chi. Ashee thāda longkatā. Ashee thāda longkatā pa hi. Koklaiwonwui arong hi khar kasokna. Ai, chāra mamān leilakha. Kameo pawui mikchāra pa hi. Koklaiwon thāda wonshoklaga, awon pa hi. Ashee thāda khawon. Oh. Ina a khawon atamli, anāla matheiluimana, arongla matheiluimana, machapfulo. Ara, hi pa hi. Sorleiwon hui. Sorleiwon. Sorlala leishi kaji pa. Won. Khararchan hi. Sorlala leikashi. Fake ne. China, ana wonda leilaga, anāla, arongla matheimara. Hungping haora, ashee thāra, ashee chi khikhala, khala jiakha. Mikumona. Kameoli marusula, mikumoli ungrusuhaida. Kameowui ning makatunwui chāra, Koklaiwon. Koklaiwon. Yoo.